George, croeso i studios Ochr 1. Ti bod yn creu cerddoriaeth o dan Omaloma ys y 2 flynedd bellach, ond pam cynlleied o gerddoriaeth? Oedd yr album nes i recordio 2 flynedd yn ôl yn pop oedd yn cael ei gyrru gan piano. Ac oedd o'n teimlo'n eitha chunky, ond o'n i'n licio fo. O'n i'n methu eistedd lawr a gwrando arno fo a mwynhau o. Mae'r gan anyway yn eitha smooth, yn dydi? Eitha hip-hop ei naws. So, ydy'r dull o sgwennu di newid gen ti, felly? Dwi'n dieddol o just peidio trio sgwennu cyneuon a gadael iddyn nhw digwydd. Mae hynna'n cymryd amser. Mae'r cyneuon gorau dwi'n sgwennu, wedi rhoi dwi'n trio sgwennu. Dod o riffs ag ati. Ie, wbath. Hefyd, efo llyr wyt ti'n recordio, llyr y chwarae drums i chdi ar y sesiwn ti wedi gwneud i Ochr 1, a hefyd yn aelod o Genjaniro a Palenco ac yn ffrind oes i chdi. Sut brofiad di cynhyrchu album a cynnyrch efo fo? Hyfryd, cos mae'n mate, ond dwi'n trystio fo. Ond mae'r ffordd mae o'n cynhyrchu ac yn clywed pethau. Mae jyst yn gwybod sut i wneud pob peth yn well. So mae'n gwneud sens i gweithio efo fo. Be sydd ti'n licio wneud o ran Omaloma ta? Yn y bon, yr oll dwi eisiau wneud ydy wneud records da. Ti'n meddwl sydd ti'n dweud bod ti'n mwynhau y broses o eistedd lawr efo llyr a recordio yn fwy na falle dod i fewn i studio a trio cyfleu yn fyw? Ie, mae'n switcho fi mwy achos dwi'n licio bod o flaen camera. No fo, reit, oce. Pa'i poeni, mae cyfweliad bron y gorffan. Diolch yn fawr ti am ddod i fewn. Dim props. A gobeithio neith yr album ddod yn ei flaen yn dda. Diolch yn A gobeithio neith o ddod allan yn hytrach na cael ei guddio yn yr atig. Neith o ddod allan. Na fo, diolch yn fawr.